Bestaansminimum no ta loke nos ta yama e liña di pobresa, e poverty line, armoedegrens, si nos yama asina, na Aruba. Den e caso aki, e bestaansminimum ta inclui loke bo ta usa na telefon. Telecomunicacion ta un gasto den cada dia. Actividad recreativo, por ehempel, bay come afo den un restaurant, tambe tin un componente den cada dia, pasobra esey ta loke comunidad a wak como un pakete basico di producto y consumo. Pues, e no ta un basa ariba, loke ta definicion, den e caso aki, di loke pobresa ta significa. Ademas, cu CBS a splica nos tambe, cu pobresa tin diferente manera cu bo approach. Pasobra, si nos kier djis loke World Bank ta usa como pobresa na mundo, como un definicion, nos ta puramente parti monetario. Anto, si nos puramente parti monetario, hopi biaha, parti di pobresa e liña ta rond di 20 y pico dollar y Aruba ta surpasa esaki. Pues nan sa cu no por usa of aplica e metodo aki na Aruba. CBS, pa e motibo aki, a yega di hasi basa riba censo 2010 un approach cu yama AMPI. AMPI ta un Multiple Dimensional, dus Aruba Multiple Dimensional Poverty Index. Den e caso aki, tin componente mas amplio cu simplemente liña di entrada. Den e caso aki, nan ta hasta educacion, hasta e parti di no solamente arbeid, si bo tin un trabou, mas si bo ta desea di un trabou, of tin un trabou, salubridad, huisvesting, ja, inkomen naturalmente. Y e componente mas principal cu CBS ta indica naast inkomen, cu no ta categoria principal pa un hende sinti pober na Aruba, naast e parti di beperkingen, limitacion di hende, cu ta 50,4%, inkomen ta 83,1%, esaki ta indicadornan cu ta influencia e parti cu hende ta pensa cu nan ta pober, e mas grandi na Aruba, di loke ta indicadornan ta e nivel di enseñansa, cu ta determina pa 92% e parti di si bo ta sinti pober of si e grens cu nan ta midi den e caso aki como pobresa. Pues den e caso aki, si na Aruba nos kier traha ariba e parti di si un hende of si e parti di definicion di determina pobresa na Aruba, naast entrada cu no ta e componente principal, loke mas Aruba lo mester traha ariba dje, ta e parti di educa nos pueblo. Y esey sigur, como parlamento, nos por ta esunnan cu ta controla gobierno, mas nos ta esunnan cu mester por yuda educa tambe. Esey no ta duna e diploma, mas ta yuda si e mente di hende pa siña miho, educa miho y den esaki ta nos tarea tambe. Y esey ta un di e motibonan pakico mi ta ainda.